kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Maik Kalamus. Tervitus. Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere. Saates külas ERE programmi töörühma liige Kertu Luisk ja sisulooja Timo Kalaos alias Silver Ronk. Tere õhtust. Saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudija konservatiivne mõtiskleja. Siin saates ei esindame partei seisukohti, vaid avaldame oma isiklikke mõtteid. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mis ma nüüd ka teie siin toon ja läbi arutame. Riiklik rünnak küla, väike kui ka erikoolide pihta. Üha enam ja enam on kuulda avalikkuses koolide võitlusest sulgemise pärast. Miks suletakse väikekoole? Olles ise maapoisina endise Haapsalu sanatoorse internetkooli taustaga, mõistan, kui olulised on küla ja väike kui erikoolid meie ühiskonnas, just õpilasi silmas pidades. Väikekoolides puudub globalistlik konveier oma väiksuse tõttu ja õpetajal on iga lapse jaoks rohkem aega ennast pühendada. Iga last on võimalik võtta kui eraldi seisvat indiviidi. Seega võib öelda, et antud riiklik rünnak koolide vastu ei ole vaid tingitud eelarve kärpe tõttu, vaid ka kaotada normaalsust ja ise mõtlemist tootvaid õppeasutused. Globalistide idee on tsentraliseerida inimesed linnadesse ja kaotada ära külaelu ja kogukonnad. Koolid on vaja panna massiliselt tootma sooneutraalsust ja homoideoloogiat. Õppetöö ja hariduse omandamine on suunatud masstootmisesse, arvestamata laste erinevusi ja erinevaid füüsilisi erivajadusi, just silmas pidades ka erikoolide vähendamist ning ka puuetega laste suunamist tavakoolidesse. Arvestada ka tuleks õpetajate vähesust ning kõige sellega neil hakkama saamist. Kuidas kommenteerite? Ja Timo, alustame sinust. Nende külakoolide, ma ise olen ka külakoolis käinud, Muuga põhikool, circa 100 õpilast. Ütleme niimoodi, et õnnelik lapsepõlv oli, et sai sellises pisikeses koolis käia. Aga jah, ma olen nõus, et ma ei usu ka sellesse, et nüüd need koolide sulgemised siin eelarvekärbete pärast on tingitud, et pigem on see, et inimesed lahkuvad maalt ja noh, eks see on see töökohad ja asjad ja see on sealt kuskil 90. algusest see asi meil kuidagi viltu läinud, et ja ma tooks ühe näite ka, et ma rääkisin reedel ühe oma kamraadiga, kes kolis Sauelt Virtsu aasta-paar tagasi, mitme lapse isa. Saue koolis oli 1500 õpilast, nad kolisid Virtsu, seal väike koolikene, eks. Ja nüüd 3 korda vist on juba kohtus käidud ja õiguskaitset ei ole saanud, kool otsustatakse kinni panna, eks. Et nüüd ongi see, et eks see point sinna Virtsu oli kolida ka, et lapsed saavad maal kasvada, väike kool, lastel rohkem tähelepanu, eks. Ja nüüd on tulemus selline, ja siuke paras võitlus ja närvipinge seal taga, et kuidas sellele nagu kõigele vastu seista, kohtust abi ei saa, et võib-olla siis tunni aja jooksul siin kamba peale mõtlema mingisuguseid ideid, asju, lahendusi välja, et ega ei oskagi rohkem praegu midagi lisada, et eks nende külakoolidega on. Ma proovisin ka statistikat otsida, kui palju on Eesti Vabariigi aja jooksul külakoole suletud, aga ma ei leidnud nagu mitte midagi selle koha pealt. Ma tean, et oma sealt kandis, kus mina kasvasin, seal on 3 kooli suletud, et jah. Eks see... Mina isiklikult olen käinud ka maakoolis, meil oli klassis 9 õpilast. Eks ikka olid erinevad probleemid, mis esile tulid, aga erinevus oli see, et probleemid lahendati ära, neid ei saanud õhku jätta, sest kollektiiv oli nii väike. 10. klassist ma läksin linnakooli, kus oli 33 last klassis ja see oli lihtsalt džungel. Ja ma näen, kui suur vahe on
inimestest, kes on õppinud väikestes kollektiivides, võrreldes nendega, kes ongi nendes džunglites olnud, kus on lihtsalt sihuke ellujäämis, olelusvõitlus, saaks ainult oma 3 kätte ära ja elu läheb edasi, aga maakoolis on see, et õpetajad, neil on see isiklik side, õpetaja teab isiklikult sinu vanemaid, ta teab, et see vanem mingi hetk, kui mingi probleem on, võib isiklikult pöörduda, kas või, ma ei tea, külapoest rehvatas, et kuule, et mis värk on, et seal see vastutustase on hoopis midagi muud. Aga ma arvan, et see maakoolide sulgemine ei ole eraldi teema, et nüüd sulgeme maakoolid, vaid see sai alguse sellest, et suretatakse lihtsalt elu maal. Ja see on ka sellise globalistliku agenda üks osiseid, sest maainimesed on ülisitked ellu jääma. Neil on võime ise toitu toota, nad oskavad ise ehitada, sest maal, kuidas sa hakkad sinna mingit ehitusmeest palkama, kui sa tegelikult elad nagu väga-väga väikse kapitaliga ära, siis kõik, mida sa oled suuteline ise ära tegema, maainimesed teevad ise ära. Aga sellise nagu tsentraliseerimise seisukohast see inimeste iseseisvus on päris häiriv. Neid inimesi sa ei pane mingit lollust kaasa tegema, sest need inimesed, nad ei suuda teha asju, mida nad ei soovi teha. Nad otsivad seal mingit loogikat, kas sellel asjal on mingi point või ei, sest nad on harjunud elama ära väga vähesega ja igasugune üleliigne tekitab neis mingit sellist nagu tõrget. Et tänasel päeval, kus hästi palju räägitakse ka sellest igasugu vaimsusest ja küllusteadvus ja küllusteadvusega seoses ma näen, et ongi mingid gurud, kes sõidavad mingite mega uhkete autodega. Ma lähen maakohtadesse ja ma näen seal küllusteadvust. Inimestel on täpselt see, nii palju, kui palju nad vajavad. Mingit prassimist, üle võlli elamist ei ole, mis tähendab ka seda, et need inimesed on hästi-hästi iseseisvad. Aga iseseisev inimene ei sobi üldse sellesse 15 minuti linna teemas ja nii edasi. Ja ma arvan, et need protsessid käivitatigi seoses sellega, et talupidamine muudeti peaaegu võimatuks, loomapidamine täpsemalt. Ja igasugune PRIA toetused, nende mõte on ju ära nüristada need põllumehed. Niida hein ära ja me anname sulle raha, aga mingi hetk enam ei anna raha, aga siis see põllumees põlvkond 2 järjest on lihtsalt ainult heina niitnud ja siis nad on siukest, ma ei tea, mis ma teen siis. Neil kaovad ära need oskused üldse midagi teha ja see on väga peenelt üles ehitatud süsteem ja järjest inimesed, kes koonduvad, et tehagi need erakoolid, et maal elu säiliks. On inimesi, kes näevad sellest siiski väga suurt potentsiaali, et oma lastest kasvatada terved inimesed. Riigi poolt on meeletu vastutöö. Ja see on täiesti nagu absurdne vastutöö. Erakoolidele on suuremad nõudmised, kui on nendele suurtele linnakoolidele. Ehk siis kuskilt tsentrist on eesmärk. Need omavahel mängivadki kokku kõigepealt see elu maal teha võimatuks, et sul ei olegi seal võimalik ise end ära majandada, sest sa ei saa ise endale toitugi toota lõpuks normaalselt. Kõik need kütusehinnad, et sa võid põllumees olla, aga tänasel päeval hobusega ikka keegi ei tee põllu peal asju, ikka kütusehind mõjutab. Ja kui sa tead, et sa ei saa oma lapsi seal kasvatada, siis see kõik keerab seda vinti üle ja siis, kui koonduvadki inimesed, kes mõtlevad, teeme ise kooli, siis see tehakse nii võimatuks, kui vähegi võimalik riigil on. Et see kõik kokku mängib täpselt nii ja mulle ei meeldi hädaldamise pärast või öelda asjad on nii halvasti. Ma alati proovin leida ka lahenduse. Minu jaoks lahendus on see, et lihtsalt see hull aeg üle elada. Ärge andke alla, ärge viige oma lapsi sinna linnakoolidesse, õpetage kas või kodus neid, jätategi vahepeal tööl käimata, lähetegi hästi miinimumprogrammile ja hiljagu käis must läbi mingi selline fraas, et emba ebamugavust. Lihtsalt nagu emba seda ebamugavust, mis selle nii-öelda alternatiivse valikuga kaasneb, sest suures pildis võidame me ise, sellest võidavad ka meie lapsed. Selle hullusega kaasa minna ei tohi. Lapsed tuleb linnakoolidest eemal hoida, vanemad, kellel vähegi südametunnistust on, siis linnakoolide see ajupesu, ma olen ise seda kõrvalt näinud, see on lihtsalt väga-väga õudne. Et jah, mina ütleksin siia juurde seda, et ma arvan, et nii kui Eesti vabaks sai, hakkas kohe pihta see maaelu hävitamine, vähemalt minu silme läbi. Et ju mõtelgi ise, kui Poolas makstakse talunikele toetusi ja Eestis mitte midagi ja Eestis ei ole tolle, et oma turgu kaitsta, see on täiesti absurd. Et sellega hakati kohe algusest peale, vähendati politseijaoskondasid, tuletõrjet, kõike maal on ju vähendatud, et ka koole ei ole, siis mille jaoks üldse makse maksta, et siis see osa, ütleme Ameerikas on niimoodi, et iga lapsel on ette nähtud pearaha ja kui vanemad näevad, ütleme siin külas näevad inimesed, et kohalik riigikool ei ole see õige, siis on õigus teha sul mitte vaid on charter school, mis saab raha selle pearaha järgi.
ja seal on lihtsalt see, et aasta lõpus ütleme, testid nad peavad läbima ja põhimõtteliselt peavad nagu saama matemaatikas ja ütlemegi kirjanduses ja nendes peavad läbi saama, aga üldiselt on kõik vaba, et sa ei pea kohustuslikus korras mingisugust absurd asju õpetama. Et see on niisugune vahe, aga Eestis on ühed maailma kõige suuremad kogumaksud, mis üldse olla saab ja selle eest sa ei saa isegi mitte lapsele kooli. Ja nagu ma olen kuulnud, et Tartus näiteks lasteaia eest tuleb nüüd suurt raha maksta, aga vanemate palgast läheb sul selline protsent maha ja ma ei saa üldse aru, mis mõte on sellel kogu sellel maksustamisel, kui kõik see lihtsalt ära laristatakse ja sa vastu ei saa mitte midagi. Aga jällegi eestlane on harjunud, 700 aastat on tal kogemusi olla ori, siis ta ei julgegi midagi vastu ütelda, neelata alla, et äkki läheb minust üle see asi. Ei lähe üle. Ise tuleb hakata midagi ette võtma ja tõsiselt ette võtma. Vaadake, mis nüüd Hollandis juhtus, kas oli nüüd eile või üleeile, kus valitsus on sunnitud tagasi astuma, sest et põllumehed võtsid ette ja ei andnud alla sellele maade äravõtmisele ja selle natsionaliseerimisele. Nii et samamoodi eestlased peavad ükskord aru saama, et mitte keegi ei tule nendest mitte midagi ära tegema, kui nad ise ei tee. Et midagi tuleb tõsiselt välja võtta. Võtame islandlasi, kus taheti 2007 aasta neid suurde võlaorjutuse panna. Nemad läksid tänavate peale, hoidsid 2 nädalat, hoidsid tänavaid kinni ja sellega läks valitsus laiali. Petturid läksid vangi, 47 erinevat inimest läks selle eest vangi, mida nad olid seal rahanduses korda saatnud ja elu läks edasi ja praegu Island õitseb. Nii et mitte keegi ei tule meie eest mitte midagi ära tegema, ise peame üles astuma, ise peame ette võtma ja ise peame oma selja sirgeks ajama. Aitäh! Ja Mihkel? Jah, aitäh, Maarja. Kõigepealt ma räägin siis konkreetsest näitest, mis puudutab Pärnumaad ja siis konkreetsemalt Lääneranda. Et seesama Metsküla kool, mille pärast vald on läinud lastevanemad vastu kohtusse, et selle kooli ülalpidamiseks kulub aastas 40 000 eurot. Ja nüüd samal ajal vald, mis teeb, ta vaidleb vanematega edasi lootus, et saab ikka selle kooli sulgeda ja kulutab selleks valla, ma ütlen siis inimeste raha 40 000 eurot, mis on täpselt sama suur raha kui see, mida on vaja kooli ülalpidamiseks. Et tunduvalt sellel vallavalitsuse juhtkonnal on midagi ikka väga kahe silma vahel jäänud, või käituvad lihtsalt nagu sotsiopaadid. Aga tulles üleüldiselt koolitemaatika juurde, siis ma näengi selgelt, et nad tahavad väikeseid koole maapiirkondades ja võib-olla linnalähedastes asuvates kinni panna just sellepärast, et suunata lapsi suurkombinaatidesse. Sisuliselt sügisest me ju teame, vastavad seadused on ju vastu võetud, et hakatakse koolides õpetama transupoliitikat. Ja sellepärast ma ütlen ennekõike lastevanematele, kes hoolivad oma laste tulevikust, et võimaluse korral õpetage oma lapsi kodudes, et kui palju sellest abi on, eks igaüks hindab omal tasemel, aga sellist ajupesu ei soovita mitte ühelgi lapsel läbi teha. Et see ongi nagu nende plaan, kuidas sundida lapsi ja vanemaid üksteisest eralduma. Et nii palju siis esialgu minu poolt aitäh. Ma veel teen väikse vahemärkuse siia juurde. Mina olen nõukaajal üles kasvanud inimene ja meil oli ka ju, mäletate, koolis oli ju meil suured pioneeri asjad ja oktoobrilapsed ja oli propagandaga lasteaias, kus oli Juri Gagarin kõva tegija. Aga samas oli see, et meil kodus alati räägiti asjast nii, nagu need päriselt on, et tee oma see eksamasi ära, ütle, nagu nad tahavad teha, aga tegelikult on asjad teisiti. Et seletati seda maailmapilti ja kõik said aru, et see Vremja ja need AK uudised on täielikult propaganda ja mitte keegi, ma ei tea, meie koolis mitte keegi ei uskunud seda, mis oli nagu niinimetatud ametlik asi koolis, et palju ma näen, et on vanematel tegemata asju, et nemad võib-olla käivad seal kuskil reisimas selle asemel, et võtta nüüd istuda lapsega maha ja rääkida, mis selle homo ja transu propaganda taga tegelikult on. Jah, tänu.
Ja selles suhtes, et ma nõustun täiesti Maigi seisukohaga, et tegelikult väga suurt osa mängibki nii-öelda vanemate selgitustöö oma lastele. Mis asi on see homoteema, mis asi on see transu teema ja miks neid surutakse niimoodi koolidesse, et neil teadlikkust nagu tekitada. Et see on hästi oluline just kodus see töö ära teha. Aga millegipärast lapsevanemad seda ei tee. Ma ei saa küll aru, miks. Noh, eks on neid lapsevanemaid, kes ikka teevad, et meie oma lastega teeme, eks. Aga ma tahtsin veel seda öelda, et see oma kooli loomine, et võt sellega on jälle selline asi, et ühtepidi õige asi küll, et võtad kätte, lood aktiivi ja siis lood selle oma kooli, aga see on ka jälle nagu selline vabatahtlik töö või me nagu maksame riigile makse, eks, ja siis teeme selle töö ise ära. See on täpselt samamoodi, nagu meil on vabatahtlikud päästjad, meil on vabatahtlikud politseinikud, siis hakkame vabatahtlikult ise oma vabast ajast, oma raha eest lastele haridust andma. Makse maksame edasi, eks. Ma ei tea Eestis mitte ühtegi vabatahtlikku poliitikut, mitte ühtegi. Et võt see on see asi, et makse maksame, tähendab, võib-olla on probleem lihtsalt selles, et vanemad peavad endale teadvustama seda, et üks asi, mida ma täna nagu enda käest siis küsin, et kuidas mina saan, ütleme, selles haridusprogrammis nagu sõna sekka öelda või et seda siis täiendada või kas seal midagi peaks sinna lisama või midagi sealt ära võtma. Et tegelikult meil ei olegi sellist võimalust üldse. Et lapsevanemad lihtsalt ise peab aktiivsem olema, eks siis tuleb nende igasuguste haridustöötajate ja linnavalitsuse tegelastega siin suhelda ja proovida nagu aktiivselt seal pool ka nagu kaasa lüüa. Kuigi üksi on seda raske teha, eks. Et sellist asja nagu lisaks, et ühesõnaga minu jutu mõte on see, et me maksame makse, aga lõpuks teeme vabatahtlikkuse alusel nagu ise siis need tööd ära, mida me eeldame, et nende maksude eest siis meile pakutakse neid teenuseid, on ta siis haridus, politsei või muud asjad, siseturvalisus. Ja teine teema, mis ma tahaks nagu tõstatada ja mis teema on tegelikult sellest ajast, kui Eesti Vabariik on on olnud meil taasiseseisvunud Eesti Vabariik, et on tänavalapsed ja laste kuritegevus tänaval ja praeguses seisus, kus nii-öelda Reformierakonna poliitika tõttu on paljud lapsed oma isad või emad lihtsalt kaodanud sellepärast, et nad teenivad kuskil teises riigis nii-öelda perele raha ja siis on jäänud, suuremalt jaolt on siis ema jäänud lastega nii-öelda Eesti üksi ja siis ta peab ju käima tööl ka ja lapsed nii-öelda ongi siis ula peal ja teevad igasugust jama. Ja siis nad on suhteliselt, mina nimetaks neid lapsi, kes nii-öelda tekitavad ka omale nii-öelda tänavalaste kogukonna enda ümber, et need on nagu liidri omadustega siis lapsed. Ja mis nendega siis tehakse? Et kõigepealt lendab siis vanematele selga lastekaitse, igasugused sotsiaaltöötajad ja siis nad hakkavad selgitama välja, et kumb neist laste vanematest siis nii-öelda asja nässu keeranud on, et miks need lapsed siis on nii pätid. Aga samal ajal, kui nad seda selgitavad, siis see liidri omadusega laps jõuab oma kambaga sooritada järjest kuritegusi. Ma tean olukordi, kus on 12-13-aastased põngerjad on sisuliselt auto ära andnud ja sellega mööda linna ringi tuuseldanud ja siis lõpuks, kui see lõbusõit sai otsa, siis visati omanikule võtmed tagasi ja öeldi, et aitab küll. No mis muidugi
lõpuks politseis selgus, et see omanik veel, naisterahvas oli sellele nii-öelda laste jõugule siis veel alkoholi ka ostnud, et siis mul nagu täiesti nii-öelda aju plahvatas. Ma mõtlesin, mis asi seal nagu nii-öelda Eestis toimub, et noh, see on täielik müstika ja sellele nii-öelda lahendust ei leita. Aga noh, mina näen seda lahendust sellega, et neile tuleb nii-öelda luuagi nii-öelda erikool. Et nad ei saa, sest need lapsed ei käi enam koolis ka. Ja neil on vaja väga distsiplineeritud haridust, ehk siis nad peavadki olema väga distsiplineeritud keskkonnas, nagu sõjakoolilaadne asi. Ja praegu hetkel seda teemat täidab meil Kaagvere ehk siis Maarjamaa hariduskolleegium või mis iganes kool ta on. Et seal on, aga sinna saavad ka lapsed tänu sellele, et nad on sooritanud kuriteo ja läbi kohtuotsuse, aga niisama ei saa. Ja see kool on, noh, ma saan sellest ka muidugi aru, et see kool ei ole ju kummist, et neid lapsi on ju tegelikult nii tohutult, kes kuritegusi praegu Eestimaal sooritavad, need tänavalaste kambad. Et siis nad peavadki nii-öelda, kohus teebki siis nii-öelda otsused, näed, need läksid nüüd nii hulluks, et määrame neile siis nii-öelda aasta seda kinnist kooli, on ju. Aga tegelikult niisuguseid koole peaks olema rohkem ja mitte niimoodi, et me anname neile aasta seal nii-öelda kinni, siis me viskame need lapsed uuesti sealt koolist välja, uuesti sinna keskkonda, kus nad hakkavad uuesti kuritegevust sooritama ja noh, ma tean, mul tuttava lapsega just niimoodi oli ja tuttav teadis rääkida, et nende laste seas käib ka jutt, et me ei tahagi tavakooli minna, et meile meeldib siin Kaagveres. Ja me sooritamegi järgmise kuriteo, et me saaks minna nii-öelda sinna kooli tagasi. Noh, mis on ju absurd, et riik sisuliselt kehtestab niisuguse olukorra, kus lapsed, et saada seda haridust, mida nad vajavad, peavad sooritama kuriteo. Noh, mis on nagu täiesti nonsense. Teine teema, mis on, kui laps hakkab lollusi tegema, siis kohe tuleb mingised spetsialistid, kes hakkavad lapsele diagnoosi määrama. Ehk siis tal on, ma ei tea, mingi ärevushäire või mis, siis kohe kirjutatakse talle ravimid, et ta oleks rahulikum, et ta enam lollusi ei teeks. Kuigi jah, sõbra lapsele samamoodi kirjutati need ravimid asjad ära, aga laps sellegi poolest sooritas neid lollusi edasi. Ja samas nagu kui nüüd mõelda seda, et kui sa nii varakult hakkad lapsele mingid medikamente sisse söötma, mis tema ajutegevust juba nii varajases nooruses mõjutab, siis me jõuamegi sinna haeska tulistamise juhtumi juurde, kus noor 3 lapse isa läks ka samamoodi rohtude tõttu, läks nii lolliks, et hakkaks kaikaga vehkima. No muidugi ebaprofessionaalne Eesti politsei lasi ta lihtsalt maha mitme lasuga, kuni üks kuul läks südamesse ja oligi nii-öelda 3 last olid isast ilma. Et noh, selles suhtes, et kuidas nagu ei nähta seda, millega nagu need spetsialistid tegelevad seal, et nad ei vea nagu otsasi kokku, et mis viib teise asjani. Aga mulle jällegi tundub see, et seda tehakse meelega. Sellepärast, et nüüd mõelge seda, kui need tehakse sihuke kool, sõjaväekorraga kool, kus hakatakse ikka tõsiseid inimesi nii-öelda looma. Mis saab siis homo- ja sooneutraalsest propagandast? Mitte midagi, sest seal koolis sihukest jama ei õpetataks. Ja sealt tuleks tõelised juhid,
ütleme, kui see kool oleks, ütleme 12 klassi, siis lapsel oleks võimalus sealt edasi minna kas sõjakooli, või mingisesse muusse ülikooli, et sealt tuleks väga tõsised haritud juhid, aga siis oleks kriips ka peal nii-öelda globalistlikul ideoloogial, mis praegu siin juurutatakse. Ja kuidas oleks teie mõtted? Mis arvate siuksest? Kertu. Suhtlen väga palju noortega ja nad lihtsalt tajuvad, mis ümberringi toimub. Nad lihtsalt saavad aru, kui tuksis need asjad on, neil puudub pidepunkt, vanemad neid ei mõista, need ametnikud, kes nendega tegelevad, on lihtsalt süsteemi osa. See ametnik ei saa öelda, et süsteem on tuksis. Nad peavad täitma ära oma ülesanded, et saada leib lauale ja kui see tähendab seda, et mingi laps summutatakse mingite medikamentidega lihtsalt inimtombuks, siis olgu nii, see pole nende asi. Aga tegelikkuses need lapsed, mina ei arva, et sõjaväekord oleks see, mis aitab. Ma olen seda meelt, et lapsed vajavad armastust kõige enam siis, kui tundub, et nad seda kõige vähem väärivad. Ehk siis need lapsed otsivad tunnustust ja nad ei oska seda kuidagi teistmoodi teha, kui neil on juba pitser otsa ees, et näe, sina oled pätt, sina ei saa hakkama, sina oled loll, siis nad on nii kaugel sellest punktist, kus nad tegelikult tahaksid olla oma vanema silmis, et nad panevadki täiskäigul sellesse õudusesse edasi, sest seal nad saavad vähemalt oma valu kuidagi välja elada, sest nad tunnevad, et selle valuga keegi päriselt tegeleda ei taha. Mingist momendist saavad vanematest ka justkui vaenlased, sest vanemad lähevad neile vastu. Vanemad võivad mingitel hetkedel teha ilusad žestid, aga need momendid, kus vanem teeb neile liiga, kui ei mõista teda, kui ei anna armastust, siis kui laps seda kõige enam vajab, siis nende hetkedega lõigetakse need liinid läbi ja lapsel kaob ära usaldus oma vanemate suhtes. Aga teismeline ei ole võimeline ise võtma seda vastutust, see on talle liiga suur koormus ja selle koormuse all nad lähevadki katki. Ja see on lihtsalt süsteemi produkt, aga me ei saa jääda sellesse punkti kinni, sest siis me teatud mõttes töötaks süsteemile kaasa, me anname alla, ongi sellised lapsed, nüüd mis seal ikka, kanname maha, teeme neile uusi asutusi. Tegelikkuses, nagu Maarja ütles, et neil on väga tugevad liidriomadused, et kes on lihtsalt lihtsalt kaasamägija lammas, siis nemad istuvad nagu tukunuid, isegi kui väga rõve on, nad teevad kõik kaasa, mis kästakse, aga sellised, kellel on ikkagi väga tugev selgroog, et tegelikult teavad, et midagi on valesti, midagi tuleb teha ja täiskasvanud nendega kaasa ei tule, täiskasvanud ei mõista neid ja ma ei imesta, et ei mõista, sest nendel lastel puudub veel ka see võimekus ennast väljendada, mida nad mis nad tunnevad, et on valesti. Neil on see ju tunde tasandil, aga neil ei ole seda verbaalset võimekust väljendada, et teate, et maailmas see võiks olla teisiti. Vanematel võib olla ka hirm rääkida, et nemad ka näevad, et miski võiks olla teisiti. Minu lapsele koolis öeldi ära, kui ta veel käis tavakoolis, et teised lapsed ütlesidki, et kuule, et su ema on imelik. Ja laps tuli ütleski mulle kodus, et kuule, mul koolis öeldakse, et sa oled imelik. Ja ma olen talle öelnud, et jah, sellepärast öeldaksegi, et mina ei lähe asjadega kaasa, mis ma tunnen, et ei ole meie endi huvides. Et on mingi kolmandate inimeste huvides, kes meie huvides tegelikult absoluutselt ei lähtu. Kui ma näen, et miski on mingit pidi, ma ütlen selle välja. Ja see taandubki väga palju vanemate hirmule. Kui nad kardavad, et last pärast koolis kiusatakse, sest vanemad ei nooguta kaasa peavoolule, siis tegelikult see lõiv, mida vanemad maksavad, on väga karm. Need ongi need lapsed, kes ei julge ennast väljendada, sest nende vanemad ka ei julge väljendada. Ja minna seda lihtsama vastupanu teed, et lapsed tõmmata ära sellest süsteemist koduõppele, seal tulevad esile kohe vanemate enda hirmud. Kas mina suudan seda last õpetada? Tegelikult keskkooli lõpuni see programm, kui mingid momendid jäävad keeruliseks, võttagi eraõpetajana. Arvestades, et me ise oleme keskkooli haridused omandanud, siis ei saa meile olla mingi raketiteadus, lihtsalt vanematel on hirm, sest nad teavad, et need enda teadmised ei ole sellel tasandil. Ja miks ei ole? Neil on ju paberid kõik käes. Ei ole sellepärast, et kui inimene õpib hirmustaadiumis, siis miski ei salvestu. Tal on ainult ellujäämist tunne, et saaks selle hinda ära, aga pikaajalisse mällu need teadmised ei salvestu. Ehk siis lapsed nühivad oma 9, 12, kes veel ülikoolid otsa, aga neil kogu aeg on see stressifaktor peal. See on täiesti tühja tuupimine. Üksikud fragmendid jäävad meelde sellest heinakuhjast läbi joostes, aga see vaev, mida nad näevad, lapsed, kes on väga tugeva tajuga, nad ei suuda seda pulli kaasa teha, sest nad tunnevad, et see ei ole see. Nad tunnevad, et neil on mingi teine väärtus, teine potentsiaal ja kuna neil ei ole seda pinnast, kus ennast väljendada, siis nad lähevadki lolluste teed. Aitäh! Just selles suhtes, et ma ise olen ka nii-öelda erikooli taustaga ja mul on selles suhtes, et
Ma olen seda asja näinud, mismoodi erikoolis lapsi nii-öelda haritakse, tehakse nagu veidi Waldorf-süsteemi, et lähtutakse lapse siis vajadustest ja individuaalselt, et ei tehtagi niisugust massi ja see toimib väga hästi, et lapsed mõtlevad ise oma peaga, mitte see, kuidas nad peavad mõtlema, vaid jah. Ja Mike? Mul on nii palju kogemusi ainult, et kui ma töötasin siin Ameerikasse tulles esimene aasta koolis, see oli matemaatika ja IT erikool. Et nii palju kui mina nägin, siin käib asi natuke teistmoodi kui Eestis. Kui Eestis, mina mäletan omal ajal, me õppisime koolis põhiliselt fakte, millega polnud eriti palju peale hakata. Õppisime matemaatikat, füüsikat, niimoodi, mis ei oli väga raske aru saada, siis siin oli näiteks see koolist niimoodi tehtud, et kõik oli ühendatud, nii matemaatika, füüsika, astronoomia, et niimoodi, et igale asjale üritati mingit selgitust leida, et mis see on ja kuidas seda kasutada. Minu meelest räägitakse küll, et Eestis on meeletult hea haridus, ja sellega saavad nad kõrged punktid igal pool testides. Aga see, et sa loogiliselt mõtled, et mis sa sellega üldse peale hakkad, on väga nagu raske. Et ma võin ütelda, mina lõpetasin ise matemaatika, füüsika keskkooli, siis sai veel ülikoolis õpitud matemaatikat ja füüsikat. Aga mis mulle elus seda vaja on läinud ainult võib-olla 0,0%, 0,01%. Et me õppisime seda, mida kunagi sul elus vaja ei lähe. Aga samas ei õppinud koolis enda õigusi näiteks, kuidas üldse pere eelarvet majandada, kuidas asju parandada, et sellised isegi söögi tegemist me ei õppinud. Et see peaks olema koolis esimene asi, mida sa ära õpid, et sa omal suu täis saad ja tead, mida sa sööd seal, et mingit rämpsu sisse ei aja ja samamoodi, mismoodi sa oma õigusi, kui sa lähed tööle, et sa oskad töölepingut lugeda. Kui sa lähed panka maja laenu võtma, siis sa saad läbi lugeda selle lepingu ja saad aru, mis seal kirjas on ja mis asi on seal need protsendid, kuidas see kokku tuleb, mis on sinu õigused. Aga seda mitte millegi pärast ei taheta koolis õpetada. Õpetatakse ainult seda, et sa lõpus oskad ainult punasele ja rohelisel nupule vajutada ja eriti palju sõna ei võta. Aitäh! Ja Timo, mis sa arvad? Siin on nüüd nii palju teemasid läbi käinud. Võib-olla ma ütleks seda, et Kertu võib-olla oskab öelda, kui suur see Nursipalu harjutusala on, mis need hektarid on, mis seal Nursipalu all täna on ja kui suur on see laiendus? Sellel küsimusel on põhjus, ma pärast seletan. Kui palju seal hektarid on selle? Tänase seisuga, mõtlen, kas mul tuleb meelde, mul vist kohe ei meenu ja ma ei hakka igaks juhuks valetama ka. Sellega seoses on hästi palju igasugu numbreid läbi käinud. Täna just sain ühe meili, aga eesmärk Herem kogemata ütles välja, ETV-s on 21 000 hektarit. 21 000 hektarit, okei. Võtame nüüd see 21 000. Jah, see on nüüd Herem eesmärk ja Eesti eesmärk jutumärkides ja nii edasi. Et võtame siis nüüd kõik see teema, mis see haridus ja kõik need probleemid, millest me oleme siin rääkinud, erikoolid, erivajadustega lapsed ja asjad. See hakkab kõik, kuskilt on see pihta hakanud ja fakt on see, et see on hakanud 30 aastat tagasi pihta. Sealt läks lappesse ja need inimesed, kes 30 aastat on võimul olnud, absoluutselt kõik vastutavad selle eest, aga see selleks, las see jääb sinna. 21 000 hektarit on päris suur lappeks ja see on kõik selle jaoks, et ootame siis, millal Putin tankiga sealt kuskilt Peipsi tagant üle tuleb, eks. Minu ettepanek, et millest need probleemid hakkavad, eks need probleemid hakkavad lastega ju kodust, eks. Et siin oli juttu laenudest, Kalevi poegadest, millest kõigest veel, on. Et hakkaks looma seda riiki uuesti. 21 000 hektarit, 21 000, võtame 21 000 krunti, hektarist krunti. Anname need noortele peredele, veame sinna kommunikatsioonid.
hakkame sealt Peipsi kaldalt pihta, tipime selle noori peresid täis, loome sinna talud. Need võiks olla näiteks paltmajad, Eesti tootjad. Ja vot niimoodi me hakkame seda riiki päriselt üles ehitama, me loome kaitsetahte. Nüüd võib muidugi, ma tean seda, et kunagi ühe erakonna salajases grupis ma selle ettepaneku tegin, et võiks noortele peredele anda riigi vabade maade arvelt siis maad ja vedada sinna ka kommunikatsioonil. Noh, vesi on riigi oma ehk rahva oma, elekter riigi oma, rahva oma, eks. Et siis hakkas pihta see, et nojah, aga siis hakatakse seda ära kasutama. Tähendab, kui meil on eeldus juba, et hakatakse ära kasutama ja küll see on siga loll ja süüdi, siis noh, pakkime oma asjad kokku ja selle riigiga pole mitte midagi peale hakata. Ma tahangi öelda, lahendus on see, Herem, 21 000 hektaris krunti noortele peredele, tipime selle Peipsi kalda täis, seal hakkavad elama mehed, kes tahavad võib-olla veel kuuluda Kaitseliitu ja võt niimoodi hakkaks nagu päriselt riiki üles ehitama, et see on minu ettepanek. Ma ei tea, mis keegi arvab sellest. Selle kohta ma ütlen, selle Nursipalu kohta ütlen seda, et see Nursipalu diil on juba ammu tehtud. Eestis on lihtsalt vaja ära vormistada, et ma olin umbes 3 nädalat tagasi, ma olin ühel õhtusöögil, kus olid endised senaatorid ja ka siis kongressmenid. Ja kui meil läks jutt Nursipaluks, siis nemad juba teadsid sellest ja nad arvasid, et see on juba ära vormistatud. Nii et eestlane on see rumal, kes veel ei tea seda, et sinna on põhimõtteliselt kõik selle oma allkirja juba andnud, aga lihtsalt rahval on vaja see kuidagi nüüd läbi käia. Jah, Kertu? Ühes rahvaga kohtumisel Pevkur ütles, et kui maaomanikelt neid krunte kätte ei saa, 21 majapidamist praegu on selle vastu. Nagu algselt oli vaja kätte saada 21 majapidamist, 4 on lasknud hindamisaktid, kõik ülejäänud on vastu. Aga meedia, praegu käibki mäng läbi meedia survestab, kõik on otsustatud, et inimesed lihtsalt annaks alla. 21-st 4 on ainult andnud oma nõusoleku maad ära hinnata. Üks, kellel ära hinnati, öeldi, et riik maksaks jupphaaval, sest neil pole nii palju raha kohe. Eelmise Nursipalu laienduse aegu ka kõik lubadused, mis anti, siiamaani on väga paljud asjad ellu viimata. Nad lihtsalt panevad toorelt, sa annad oma nõusoleku, nemad teevad oma asja ära. See, kas nad pärast annavad seda, mida lubasid, vaadake ise, kuidas asju aetakse, mitte keegi ei vastuta, südametunnistused on, ma ei tea, kuhu ära müüdud ja nii edasi, et see asi oma olemuselt on üli mäda. Ja anname sõna ka Mihklile korraks. Jah, aitäh, Maik. Üldiselt natukene puudutan seda riigikaitse teemat, et meil nüüd tahetakse ju kohustuskorras õppekavasse suruda, et siit tekib nagu see küsimus, et mis tundega lapsed sellesse riigikaitse õpetusse, sellesse tundi lähevad, kui ütleme siin lastevanematel ja lastel on omavahel sõna otseses mõttes konfliktsed olukorrad ja siis lapsed saavad ju minu isikliku hinnangu või arvamuse järgi saavad ju sellest riigikaitseõpetusest tegelikult suuremat trauma, kui seda tegelikult vaja on. Aga tulles nagu üleüldse selle laste vaimse tervise juurde, siis ma nagu näen siin seda, et miks lastel on palju keerulisem olukord kui siin aastate ja aastakümnete tagant, et eks see ongi see suur reform, mida siin maakondade ja üldse haridusasutuste ja muudega siin tehtud, et mida vähem neid haridusasutusi, seda suurem on see kontrast võrreldes selle varasemaga aega, et inimesed ei saaks omavahel individuaalselt suhelda ja kombinaadis olekski ju lihtne, et on üks mõttemall ja kui sa selle vastu oled, siis sisuliselt sa oled meie jaoks persona non grata. Aitäh. Riigikaitseõpetus koolis, et sellest riigikaitsest, nüüd viimase 1,5 aastat on eriti palju räägitud, et kogu aeg, minul tekib nagu küsimus, et okei, et kelle eest me nagu pidevalt, see sama sõjahirm, et see on nagu see COVID-i hirm ja need kõik need muud hirmud, et siin mängitakse nende hirmude peale ja seda Nursipalut ei ole vaja, seda teab Kertu ka väga hästi, ma usun, et ta nõustub minuga, et pigem hakkame riiki üles ehitama. Ma tahaks seda pulli näha, ma tahaks neid lõustasid näha, kui sa mõnele päriselt nagu tipp-poliitikule räägid seda sama ideed. Neid ei pea olema 21 000 krunti,
teeme 1000 krunti esialgu, onju. Ja sealt hakkab ära kaduma laste vaimsed tervised, kõik need tänavalapsed ja asjad. Mida ma tahan öelda on see, et kui me hakkame päriselt niimoodi riiki üles ehitama, et noored pered ei alusta oma elu selle kuradi 30-aastase pangalaenu ja liisinguga, siis ja nendel on aega lastelu pühenduda. Vot seda me näeme siuke põlvkonna 2 pärast näeme seda tulemust. Et seda esiteks ja teiseks, ma ei tea, millegipärast, kui siin sellest riigikaitsest oli juttu, et mul tuli meelde ka see, ma tahan ühe asja ära mainida, et meil räägitakse hästi palju koduvägivallast, ka jälle seotud nende igasuguste pingetega, rahapinged, jumal teab, mis pinged, et mehed peksavad naisi, need mehed, kelle on kasvatanud naised, peksavad naisi ja koduvägivallast räägitakse palju, aga ei räägita riigi vägivallast rahva vastu ja see, mis täna toimub, on riigi vägivald rahva vastu. Ja see, milline käik on nüüd suvel, ma ei tea, kui paljud on tähele seda pannud, see, milline käik on nüüd keset suve peale pandud, seda ei ole mina 30 aasta jooksul veel näinud. See automaks nüüd keset suve tullakse välja, mingid kohustuslikud nende liitumised ja kiiruskaamerate vahel kiiruse mõõtmised, et nagu keset suve käib selline andmine, et paha hakkab. Ühesõnaga sellised asjad. Ma tõmbasin nüüd siia võttu teemat jälle sisse küll. No see on selge, et meil toimus ju riigipööre, et ma ei tea, kas kõik on Eestis selles aru saanud, et mõned elavad veel roosas udus, et see, mis oli e-valimised ja kuidas sellega tehti suur pettus, et see peaks kõik peaksid selged olema ja ma ei saagi aru, miks EKRE üldse veel see Riigikogus aega viidab, sest et sealt ei ole mitte mingit kasu enam. Et see on täpselt see sama, mis toimus siin Varese ja Lauristina ajal, et siin on täiesti üks ja sama, soovitan vaadata vanu neid kaadreid, kuidas see ülevõtmine käis, kõik on üks ühele täpselt see sama. Aitäh. Jah, ja mina ütleksin Maigile siia lisaks seda, et kui sa siin tõmbasid mis paralleele seda tõmbas, minu enda sisetunne ütleb seda, et see ülbus, mis praegu võimul olevate erakondade poolt on, et minu jaoks ei ole see nüüd vandenõuteooria, vaatame 4 aasta pärast. Minu jaoks ei ole see ülbus ja lollus teistmoodi seletatav kui seda, et nad on enam kui veendunud, et 4 aasta pärast Eestis valimisi ei toimu. Ma lihtsalt... Jah, arvatakse ka seda, et ei laseta USA-s 2024 valimisi läbi, et see riik on nii korrumpeerunud, FBI on igal pool sees koos CIA-ga, et lihtsalt praegusel hetkel on näha, et kui tulevad valimised, siis siit tuleb täielikult republikanide võit ja see tähendab ka seda, et väga paljud süvariigi inimesed lähevad kinni selle eest, mis siin toimunud on. Sest neid pettuseid tuleb iga päevaga juurde, see jaanuari 6. meeleavaldus, mis oli, nüüd tuleb välja, et seal oli suur hulk oli antifaad ja teine suur hulk oli FBI-d ja seal lihtsalt juhatati inimesi sisse, et teha seal neid pilte ja videosi neist, et saada neid kinni panna ja näidata, et nagu oleks olnud mingisugune suur nagu meeleavaldus, ütleme siin senati ja siis kongressi vastu. Aga see kõik on ainult mäng ja see, kuidas nad said nüüd ainult võimu juurde tänu sellele, et nad saavad su pangakontosi nüüd jälgida, kus sa olid, kus sa raha välja võtsid, millega sa maksid. See on ainult ettekääne, et seda kontrolli suurendada ja Eestis see käib ju täiskäigul. Ja see iga päevaga läheb asi ainult absurdsemaks. Et tuleb ette vaadata ja mina usun täielikult, et 2000 järgmised valimised Eestis jäävad ära. Ja saate lõpetuseks küsiks veel viimase küsimuse, et kuhu kogu see maailm nüüd niimoodi tüürib, see Eesti riik, USA, kuhu? Lõpuks, kui meil nagu nii-öelda parlamentaarne riigikord kaob, kuhu? On kuhugi minna, olemegi siis üks suur, nii kui ongi Peeter Proos tegi vanglaplaneedi, et siis me olemegi seal vanglaplaneedid. Kui inimesed ei ole aru saanud, siis me juba oleme seal. Et see kõik on illusioon, mis meil ümber on. Et see meil on vabad valikud, et me võime teha, mis tahame. Ei ole enam. Ammugi ei ole. Kõike jälgitakse pealt. Kõike kuulatakse pealt. Sa oled täielikult vangis. Seda veel rohkem, aina rohkem võtab üle seda svaab.
ja siin ütleme, need on need inimesed, keda pole keegi kunagi kuskile valinud, vaid nemad on, ütleme, korporeitide esindajad või on siis suurärimehed ja nemad ei hakka mitte kedagi, ühtegi inimest siin esindama, vaid nemad tahavad vastupidiselt, nemad tahavad orjariiki, nii et sina käid oma 15 minutit kodust, käid jalgrattaga, võtad omale söögipaki, siis väntad tööle, teed oma töö ära, tuled koju, sööd oma asjad ära, isegi lapsi, midagi sa ei taha ja niimoodi kuni elu lõpuni, kus sa oled olnud ainult väike mutrikene ja mitte mingit õnne pole sul olnud ja vaid ainult laenud maksta, no nagu need vanasti orjad olid, et mitte midagi pole uut siin päikse all ja kui nüüd tuleb digivaluuta, siis on veel rohkem see, et üks päev sa ei saa raha välja enam võtta, sellepärast et sa oled midagi halvasti ütelnud valitsuse kohta või mõne kõrgema isiku kohta, et siis sa hoiad juba suu kinni. Ja Timo, mis sa arvad? No hulluks läheb, jah. Kuhu täpselt ei tea. Aga see, ütleme niimoodi, et võib-olla on ka siin see, mina ise olen kustutanud 3. aasta vist jookseb, mul ei ole Facebooki kontot, mul ei ole Gmaili, 30 mai lõppes ära mu ID-kaart, et uut ID-kaarti teha peab inimene minema siis Politsei- ja Piirivalveametisse ja andma oma sõrmejäljed. Mina oma sõrmejälgi sellele riigile ei anna, ei olnud nõus andma. Täna jookseb siis 2. kuu, mul ei ole ID-kaarti. Lihtsalt peab hakkama saama ja kogu muusika. Et ma tahan oma jutuga öelda seda, et tuleb hakata vaikselt ära kaduma. Hannes Võrno ütles siin Vanglaplaneedist oli juttu, Vanglaplaneedi intervjuus ütles seda, et kaome ära, et võib-olla, ma ei oska seda nagu võib-olla, see on see tunnetuse asi, et vaikselt tõmbame lihtsalt eemale ja selle süsteemi vastu saab seda, et sa lood alternatiivse süsteemi. Seni, kuni need, kes seda siis loovad, et üha enam inimesi hakkavad sellest aru saama, et tegelikult seda olemas ei ole vaja. Ma tean, et see ei toimu 1-2 aastaga, sellepärast, et see jama, mis meil täna toimub, seda on ikkagi siuke 200-300 aastat võib-olla üles ehitatud või 1000 aastat, jumal teab, et kuhu need liinid jooksevad. Et minu mõte on see, et tuleb lihtsalt süsteemist ennast hakata vaikselt välja lülitama. Ega siin ma ei oskagi nagu midagi muud lahenduseks. Ma vähemalt ise käitun nii ja teen nii ja kõik. Ja Mihkel? Jah, aitäh. Mina ütlen niimoodi, see, mis meil kavandatakse, see samane automaks, et see on nende globalistide plaanis üks esimesi asju, mis tahetakse nagu katsevahendina läbi suruda. Ja siis nende plaanide järgi oleks juba järgmisena vaja kodumaksu ja ma ei tea, mis makse veel, et kõik selle nimel, et inimesel ei oleks mitte midagi enam võimalik omada, et see on nende kurjade terroristide kavatsus. Aga ma sattusin ühte teksti lugema, et ma lühikokkuvõttes ütleksin seda, et nähti ühte sellist nägemust, mis kinnitas, et Euroopa satub täieliku kollapsisse, kuna ta laseb ennast ise vabatahtlikult hävitada. Aga ma ütleks selle nägemuse kohta kokkuvõtvalt niiviisi, et kellel on vähemalt usaldusväärseid inimesi, kellega koos minna nendest hulludest aegadest läbi, et siis ma usun, et ennekõike nendel inimestel on lootust selles kataklüsmis ka ellu jääda. Ja Kertu, mis sul on võimalik nüüd saade kenasti kokku võtta? Me võime mõelda, et me elame vanglaplaneedil, aga mina tunnen ja elan vaba tahte planeedil. Meil on alati valikud, me vahest tahame mõelda, et ei ole valikuid, siis on hästi turvaline, justkui keegi kuskil otsustas ära ja meie oleme siin ohvrid ja peame lihtsalt kaasa minema. Ei, alati on valik. Ja praegu ma tunnen ka, et need asjad saavad aset leida siis, kui enamus meist on lihtsalt ohvrid. Otsustati, nii, nüüd tehakse ära. Ei, me ise saame luua, mida me soovime. Jah, see süsteem läheb oma teed ja põhjus, miks mina ei ole kuskile ära kadunud, ma võiks ka metsa elama minna. Ma olen metsas kasvanud, ma saan seal väga hästi hakkama. Tänasel päeval minu julgus tulebki sellest, et ma tean, et ma ei jää hätta. Loodus hoiab, toidab. Aga ma tunnen, et minus on ka potentsiaal ja selles hetkes endas on potentsiaal veel teha mingi pööre. Aga see eeldab seda, et inimesed ärkaks üles ja vaataks, oot, nüüd mis tuleb, kas me tahame seda ja mitte ainult, et ei, ma ei soovi seda, vaid ka mõeldagi, mida me siis tahame.
aga selle küsimuse juures tekibki see tõrge, et kui sa tead, mida sa tahad ja sa selle saad, siis kõik see, mis selle saamisega kaasneb, on enda vastutada, sest sa ju ise tahtsid ja inimesed, ma tunnen, on oma hirmudega nii lukku ära läinud, et nad ei julgegi midagi tahta, nad lihtsalt hädaldavad, et asjad on nii, võiks olla teisiti. Aga mis sa soovid? Mida sa soovid, et oleks teistmoodi? Hakka pihta, hakka ise looma. See teiste süüdistamise peale jäämine on hullult mugav, teatud mõttes hästi ebamugav, teises mõttes, aga see ei ole meie huvides, see on nende samade globalistide huvides, et me lihtsalt ahastuses räägiks, kuidas asjad on. Meil on tegelikult juba tänasel päeval võimalus luua seda alternatiivi, aga paralleelselt me ei saa täna käimasolevat sinna paika jätta, sest see muudab teatud mõttes selle alternatiivi loomise nagu mõttetuks. Kui ikkagi mingi hetk tullakse ja võetakse sul maad käest ära, sest kaitsevõime, paratamatult ma pean selle Nursipalu asjaga tegelema, et panna pidur peale. Ja hetkel, kuna nii paljud inimesed on olnud tublid ja seisad oma kodude eest edasi hoolimata sest meedia ja lähedaste pingest, siis ma tunnen, et need inimesed peegeldavad seda enamust, mis meie seas on. Et kui 21-st 17 kogu selle gamma jaa peale endiselt veel seisavad oma kodude eest, meil on lootust. Nad peegeldavadki seda protsenti meie rahva seast, kes tunnevad, et see, kuhu me liigume, ei ole õige, me soovime midagi muud, me oleme valmis sirge selja selle eest seisma, mida me tegelikult soovime. Et minu tunne suures pildis on väga hea, oma mingis mugavuses, et nüüd ma võtsin pangalaenu, mul on ilus kodu, kõik on maru hästi, iga päev käin tööl, et seda kõike ära maksta, lapsed kuskil keegi minu lapsi kasvatab ja õpetab, asjad on põhjusega läinud nii üle võlli tuliseks, et me lihtsalt ärkaks üles ja toimuksidki muutused ja mina näen, et see great reset, suur lähtestamine on ka meie enda teha, et teemegi suure lähtestamisega, teeme ise selle läbi, võtamegi ise enda elud ja mul on seda lihtne öelda just sellelt baasilt, et mul ei ole kunagi olnud oluline raha, positsioon, mida teised arvavad, et ma olengi väga nullist oma elu, nüüd tegelikult juba teist korda ehitan oma elu nullist üles, sest mul ei ole seda, et mul peab olema Porsche või mul peab olema ma ei tea mis asjad. Piisab sellest, et mul on soe tuba, mu lähedastega on kõik hästi ja kõik muu tuleb iseenesest, aga sellesse punkti inimestel jõuda. Võib-olla ongi vaja kuskilt pasast läbi käia, vabandust. Võib-olla peabki olema käpuli maas, et aru saada, et tuleb ise tegutseda ja kõik on võimalik, kui sa tahad. Aitäh! Tundub, et Maik tahab ise lõpu ära teha. Ei, mina veel lõppu ära ei tee, aga lihtsalt mainin seda, et kui räägitakse ise tegemisest, siis täpselt seda me olemegi teinud, et meil on portaal eestieest.com, et seal me räägime täpselt ilma tsenseerimata kõigest, mis meile pähe tuleb. Et soovitan kõigil minna sinna vaadata, mis on viimased uudised. Paljud uudised on sellised, mis üldse Eesti meediasse ei jõuagi või kui jõuavad, on mingisugusest absurdsest liberaalide vaatenurgast. Nii et iga päev on meil uued uudised, iga päev on meil erinevaid uudiseid ka inglise keeles, ka eesti keeles. Nii et soovitan soojalt tulla ja vaadata, mis meil seal öelda on. Aitäh! Ja nende ägedate mõtetega nüüd lõpetamegi. Et aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite. Järgmine kord taas teiega ja siis juba saates uute teemadega. Kõike head ja nägemist! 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 Head aega! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.